بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين. واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀараб ккола ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьу, Хуласатул Адаб абулеб тӀехьалъул дарсаздасан рабитӀаялъе нилъеца кьулеб баян, гьеб нилъеца рехсолаго. Нилъеца тӀарикъаталъул истилахӀалда бугеб куцалъ баян гьабизегӀан цебе баян гьабулеб буго гьеб рабитӀа щиб жо абун, гьелда асан цо-цо инкаралъул агьлуялъул гӀемераб кӀалъай букӀин халабун, гьеб кӀалъай лъугӀизе букӀине. Ва хьулги буго гьал дарсазухъ гӀенеккун хадуб гьел ишкалал лъугӀилин абунги. Фуланав гӀалимчияс инкар ккунавла, фуланас щибилего гьабунавла, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда инкар гӀалимчияс гьелде кколареблъи тӀарикъаталъул истилахӀалда рехсараб куцалъ жинца гьабулеб бугунани, гьеб нилъеда лъазе кколеб. ТӀарикъаталъул истилахӀалдаса бахъараб куцалъ цо жо хӀалтӀизабунани, я рукну, я шартӀ жиндилъ гьечӀого, гьеб мехалъ инкар кколевлъи бокьарав чияс. Гьелъ нижеда рекӀедаса уларо жиндир даража алжаналъув тӀадегӀан гьабеяв Гьишам Бургьани абун бергьарав Шамалъул гӀалимчи, гьес нижее дарс кьулаго, рахӀимагьуллагьас, гьесие цо къоялъ суал бачӀана дарсидаса хадуб дуца щибиланила абулеб, накъшубандиюназ гьабулеб рабитӀаялдехунин абун. Гьес кьураб жаваб нижее кутакалдасан рекӀее ана ва нижеца гӀемер бакӀалда гьеб рехсезеги рехсана, гьес кьуна жаваб, къукъаб жаваб, жиб къагӀида, формулалъун босизе бегьулеб, рабитӀа гурел цоги-цоги жалазулъги, гьеб бугила кутакалдасан лъикӀаб жо, гӀинда агьлигьа, гьелъул агьлуялда аскӀоб, магӀа шурутӀигьа ва арканигьа, гьелъул шурутӀалги арканалгин цадахъ. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. ХӀакъикъаталда рабитӀа жакъасеб къоялъ гӀадамазе гьечӀого гӀолареб жоги буго, гьечӀого гӀолареб жоги буго. ГӀадамазул ракӀазда тӀад ругел мекъиял суратал ва гьединго хиялал нахъе гьаризе, гьеб ккола къватӀласа мусор лъухьизе цӀилицӀ гӀадинасеб жо, рекӀеда тӀад ругел чорокал гъаталги ва гьединанго чорокал сураталги, инсанасул рагӀиялдалъун, бихьиялдалъун рекӀеда тӀад лъугьарал гьел нахъе инариялъе жакъасеб къоялъ гьечӀого гӀолареб жо. Амма МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс инкар кколеб букӀунагӀула гьабин, добин, гъобин абун, нилъеда лъазе ккола рабитӀаялдес инкар кколареблъи. ХӀакъикъаталда живго гьев сияралъул дарсазда асхӀабзабазул бицулаго чанги гӀодулан, гьесул видеобазда гьеб бугеб киниги гьеб заманиялъ тасаввур, представление гьезул гьабун гуруго, ва гьезул ахӀвал-хӀалазул пикруги гьабун гуруго, чияс магӀу тӀезе рес бугищ гьечӀеблъидал, ва жинца ккураб инкар букӀана муташайихаз гьабулеб рабитӀа цебе устарасул суратги лъун, Аллагь, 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 Аллагьин аби, гьеб гӀакъидаялде данде кколареб жо бугин абун, гьеб букьарас абула, гьебго жо къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс ЧӀикӀаб данделъиялдаги абуна, цебе сурат лъезе шартӀ гьечӀин абун. Гьеб мехалъги нилъеца Аллагь, Аллагь, Аллагьин абуларо, нилъеца хиял гьабула, дол лъикӀал гӀадамаса нилъее цо лъикӀаб асар, Аллагьасдасан гьезие бачӀараб, гьелдасан цо бутӀа нилъее бачӀулеб бугин абураб магӀна. Гьеб хал гьабула нилъеца Аллагь, Аллагь, Аллагьин абулев чи вукӀуларо цебе лъун суратги, гьебги лъазе ккола. Гьединан лъулел муташайихазул тайпаби ругонани, нилъецаги гьелде инкар ккола, лъица кколареб, кквеялда гӀайибги букӀинищ цинги. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва лъазеги кколеб жо. Цо-цо чи руго, хӀакъикъаталда кӀиде бикьун, гӀаламул исламиги дол цо футболалъул фанатал гӀадинан, кидадай щвела анибехун жуйин абизе цуял, дурехун ругел кидадай щвела анибехун жу базейилан цуял. Гьединан нилъер мурад букӀуларо нилъедалъун гӀадамал гьидаят гьари тӀуритӀи, нилъер мурад букӀула жив-живасе напсалъул хӀаз бутӀа. Гьев чи вуго, букьараб цӀар бугониги, напсалъ жив динияб сураталда, жив диналъулъ фитна гьабизе хӀалтӀизавулев чи. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ рабитӀа абулеб жо, гьеб ккола хасго, жакъа къуял чара гьечӀеб жо. Радал бакъанида чияс жиндир жаниса рахъалъул хал гьабизе, тухлъукье жинда тӀаде хвел бачӀанани, вугищ жив магӀнавияб куцалъ жинца Аллагь рехсезе хӀадуравлъун гьечӀищин абун. Инсан хулеб махалъ нилъеда лъала нервный система инсанасул кӀутулевлъи загьирияб, байбихьулевлъи жанисан инсан гаргадизе, наркозалдаса вигьараб маха чи гаргадулев киниги, цинги гъосул рекӀелъ бугунани дуниял гъуруш-гъуруш гъос бицизе байбихьулевлъи, гӀи-буцӀи фанз бугунани, чахъабазул, цӀаназул гъозул бицизе лъугьулевлъи, лъикӀал гӀадамаздехун рукьи бугунани, гъозул бицизе лъугьулевлъи, Аллагь рехсун жиндир кӀал даимав чи вугунани, Аллагь, Аллагь, Аллагь абун Аллагь рехсезе лъугьулевлъи, гьединанго чи лъугьулевлъи, рухӀ бахъулев заманаялъги жинда жаниб бугеб жо жинца абизе. Чанги чи вукӀине бегьула загьиралда динияв абун хӀалев вугев, амма батӀиналда цер вугев, кинда жиндие жо щвела абун вугев бацӀ гӀадинан, рес гьечӀо гъов чиясул жаниса батӀинги гаргадун гъов къосичӀого. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда: чанго чи вукӀулила гӀибадат гьабулев, хвалде гӀагарлъидал къосун хулев, чанги чи вукӀулила мунагь-хатӀаялда вугев, хвалде гӀагарлъидал жо тӀувитӀулев. Мунагь-хатӀаялда вугев, амма жив гӀудилев вугев гъолда тӀад, жив пашманлъун вугев, вагъилев вугев жив щетӀада данде, цинги Аллагьас рес гьечӀо рухӀ бахъулъаги гъов чиясул жаниса жиндир гӀудиги, жаниса жиндир пашманлъиги загьир гьабичӀого, рухӀ бахъиялда аскӀоб бугониги. Загьиралда цо диниял пантаби хӀалев вукӀарав гьав цуясул бахъичӀониги, гъов цуясул бахъула, жаниб бугеб жиндир гӀуди Аллагьасукьа неччун хӀинкъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьел Тажул ГӀарус абулеб тӀехьалда Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс рехсулеб кутакалдасан лъикӀаб къиса буго. Радал бакъанида Аллагь рехсулев чийила, Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсухъе, ва гьев чи, жинца жиндир рекӀел хал гьабулев чи, гьев чиясул мисал бугила бацӀцӀадаб ракӀалъул мисал бугев чи. Амма Аллагь рехсуларев чиясул мисал кколила радал бакъанида Аллагьасде вуссун жинца мунажат хӀели гьабуларев, хасго радакье вахъун, гьев чиясул мисал кколила дов вехьасул, чуричӀого чанго санабаз тараб хьагалъул мисал. Цинги дов вехьасухъе хьаг кьейилан чи вачӀидал, цинги дов вачӀарабго чурун досухъа добги лъугьулареб, дос маян босун кьулеб лахӀчӀайраб хьаг вачӀарасухъе. Гъодинанго ракӀги ИзрагӀил малаик вачӀидал рухӀ бусизе, чанго санабаз рехун тараб ракӀ радал бакъанида Аллагь рехсун чӀаго гьабичӀеб, жинца рабитӀа абун, пикру-хиял гьабун, жинца миллат гьабичӀого тараб ракӀ, чурукаб ракӀ, маян бусун кьезе кколила гъос цинги рухӀ бахъулев малаикасухъе, цинги гъо чурукаб ракӀги Аллагьасухъе бусун индал Аллагьас абулила гьеб сижиналде битӀейин абун. Гьелъиеги, долъиеги нилъее жакъасеб къуябаз хасго телевизорал абун, интернетал абун жал рахъараб махалъ, чара гьечӀо нилъее рабитӀаялдасан. Гьелдаса жакъасеб къуя чиясда жиндирго жаниса внутренний ахӀвал-хӀал лъаялъе бугеб, цинги градусник нижеда лъазеги лъаларо, гьеб ккола бищун лъикӀаб УЗИ чиясда живго лъазе вукӀине. ТӀарикъаталъул устарзабасан устарасда цӀехолеб бу цо къуялъ гъосул гӀагарав чияс цӀехараб ккола. Дов гӀагарав чи вукӀула хур-ах гӀемер гьабулев чи, цинги жив херлъиялде арав вугониги, жиндайила рабитӀа гьабулаго хиял цо бакӀалде буссизабизе кӀулев гьечӀин абун. Гъос абула гъосдехун, жиндирго гӀагарасдехун, цо далги цӀикӀкӀун хурзал рекьейин абун. Жакъасеб къуялъ гӀемерисезул букӀула шикаят, зигарти рабитӀа абизе кӀулев гьечӀин абун. Кин гъосда рабитӀа абизе кӀвелеб къулу 3 сагӀаталъ гъурущ, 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 гъурущги рикӀкӀун, шагьватазде, лаззатазде заманги хвезабун, тӀукӀа чӀечӀого телевизоралда жанивеги къулун, азарго батӀа-батӀиял гъура жанир ругел чуриялдеги, чуруклъиялдеги, кинабаздеги балайзеги балагьун, цинги музыкабиги гьабги добги мункаратал, цинги гъура жанир рукӀулел бицунго хӀал кӀолареб, гъобщинаб канализация жинда жанибе чвахулебги букӀунцин, къватӀив вахъидал нухдасан чвахулеб малъичӀого, рукъубе жанибе чвахулеб чанго каналазул канализацияги букӀун, кин гъосда кӀвелеб жинца 15 минуталъ рабитӀа абизе хиялги цо бакӀалде буссизабун? КӀоларелъидал, гьелъ нилъеца гъолъие почва хӀадуризе ккола, кӀванагӀан бер цӀунизе ккола, гӀин цӀунизе ккола, чи вукӀине ккола жив жакъасеб гьаб дуниялалъул чуриялдасаги чурпаялдасаги рикӀкӀалъулевлъун. Нижеего гӀажаиблъизабизе бачӀула интернеталда чанго цӀакъав лъикӀав абулев муридас понравится абун мерхьараб заманаялъ, цинги музыкаялда гъурлъ къачӀа-кӀатӀарал ясаз ахӀулел мавлидазеги, веце цугидазеги, тӀарикъаталъул устарасул рагӀиги баянго тӀухьуда хъван букӀун гьел жал мункаратал ругин абун. Гьеб ккола нилъеда уже хисун кке нилъее, жубан кке нилъее, фитрат чуруклъиялъ, бацӀцӀадаб кинаб, чурукаб кинаб, шаргӀалъ бейзабураб кинаб, бейзабичӀеб кинаб абун, нилъеда батӀа бахъизе лъангутӀи. Мурид гурев чияс гъоб гьабун букӀараванани, неца гӀайиб гьабилароан. Муридин абун вугев чи, жиги-жуги накъшубандияв абун вугев чияс, устарасул рагӀиги нахъе рехун, жинцацин понравится абун мерхьулеб бу, яги поделиться абун доб жо жиндирго страницаялда лъулеб бу, гьеб кин бичӀчӀулеб? Гьеб бичӀчӀула ще, щибго тӀарикъаталъул гьабгӀаги гьел гӀадамазе хӀасуллъараб асар гьечӀин абиялдалъун. Гьеб нилъеда лъазе кколел, чӀумал берцинал рукӀараб гӀоларо, гьабулеб гӀамал, яшавги букӀине ккола гӀадамазул сулукалде, хьвадиялде, тӀарикъаталде данде ккаралъун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъазвату Табукалдаса нахъвуссулаго абураб рагӀи буго машгьураб. Живго МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи сияралъул дарсазда гьаб баян гьабулаго чанго гӀударав вуго, ниж гьесул дарсидаги рукӀун ругел хӀалалъ. Гьеб бицулеб буго ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялдаги. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив УхӀуд мегӀералде аскӀове щведал, гьазигьи ТӀаба, гьаб Мадина бугила ТӀаба, гьазигьи УхӀуд, гьабила УхӀуд мегӀер бугила, жабалун мегӀер, юхӀиббуна ва нухӀиббу, нилъее жибги бокьулеб, жиндие нилъги рокьулеб абун. Щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, юхӀиббуна, жиндие нилъги рокьулел, ва нухӀиббу, нилъее гьебги бокьулеб абун. Щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб абураб? Аварагас гьеб абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бищунго жиндир лъикӀалщинал асхӀабзаби УхӀудалъул къуялъ гьеб бакӀалда жинда шагьидлъарал цере чӀеялдалъун. Гьединанго Мадина, Мадинаялъул агьлуги жинда цебе чӀеялдалъун жиндие бищун къварагӀараб къуялъ жал ратарал. ХӀакъикъаталда гьеб ккола рабитӀа тасаввур, чияс цебе чӀезаби, ва гьелъ УхӀуд мегӀералде тӀаде щведал бокьарасда цебе чӀеларищ? Гьеб рагӀиги ва гьединанго гьеб бакӀалда лъугьарабщинаб къисаги. Гьелъ кинабго жо буго рокьуда бараб жо. Рокьуца гьабула чиясда цебе хиялияб сурат, рокьи гьечӀолъиялъ гьабунгутӀиги букӀула. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца абураб ккола: «Ла юъмину ахӀадукум», нужер цониги чияс иман лъоларила, «хӀатта акуна ахӀабба илайгьи», жив гьесие вокьулев вукӀун гурого, «мин валидигьи», жиндир иссудасаги, «ва валадигьи», жиндир васасдасаги, «ва наси ажмагӀин», кинаниги гӀадамасагин абун. Гьеб буго хӀадис Муслимицаги ва гьединанго Бухариясги бицулеб бугеб. Гьелъ рокьи нилъер камилаб куцалъ аварагасдехун цӀикӀкӀараб махалъ нилъ рукӀула камилаб иман лъеб бугел чилъун. Гьеб рокьул къадаралъ букӀула нилъер иман. Гьеб рокьи кколаро цо пуланаб дуниялалда цо жо лъугьиндал, ахӀдезе лъугьи, чӀичӀидизе лъугьи, амма цогидалщинал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, суннатаздасан жал руссизеги руссун. 25 нухалъ ахӀулеб какие жаваб гьаби нилъеда рагӀизеги рагӀичӀого, шагьватал лаззатазда нахъги нилъ ун, нилъеца исламияб дин сверизабун цинги лозунгазеги, байрахъазеги, движениябазеги, движение цо иш буго, дагӀват цоги иш буго. Жакъа нилъер заманиялъ нилъеда движенияби рихьула, жиб-жиб хӀукуматалъул движенияби, жиб-жиб хӀукуматалъул хӀаракаби, амма дагӀват нилъеда дагь гурони бихьуларо. Гьелъ асхӀабзабазул заманиялъ ахӀде букӀичӀо, чӀичӀиди букӀичӀо, байрахъал рукӀичӀо, къукъаби ккун дурегӀани хьвадари букӀичӀо, амма дагӀват букӀана, нилъеда бихьана 124 сахӀабияс кин киса-кибего дин тӀибитӀизабураб абун, жал рукӀана жодор кӀалзул мацӀалдасаги хӀалияб мацӀ жодоца цебе гьабулелъун, гӀадамазе жодоца магӀнавияб исламалъул сурат битӀараб куцалъ бахъулелъунги, гьелъ гӀадамаз гъов къабулги гьабуна, жакъасеб къуялъ нилъер гӀицӀаб кӀал гӀемер цо къуват кутак гьечӀеблъун жиб сверараб заманаялъ. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда васаитӀал Аллагьасде нух бачулаго гьуркьур жукхе гьеб тӀадаблъун букӀи. Гурев анани, аварагас абилароан: «Ла юъмину ахӀадукум хӀатта акуна ахӀабба илайгьи», цониги чияс иман лъоларо жив вукӀун гурого гьесие вокьулев абун. Жинца абичӀо Аллагь вукӀун гурунин абун, цо-цояз абухъе Аллагь вукьа, Аллагьасдехун вусса, цинги аварагас щай абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив вукьун гурого. Вукьине кканани дов чиясдехун вуссизе ккеларищ, нилъее вукьулев чиясдехун? Гьелъ нилъеда бихьулеб буго васаитӀал Аллагьас жинде гьуркьур гьарурал чи рукьи, гьеб тӀадаб букӀи диналда жаниб, ва гьеб рукьуца тӀад гьабулеблъиги нилъеда, Нилъеца рукьи гьабулеб жо нилъеда цебе чӀе, гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьедин гьечӀунани, тарихалда жанир гӀемерал къисаби руго, цохӀо цебе чӀеялдалъун чи куфруялде гӀунтӀизавуни кафур гьаризе кколел. Цин кинаниги асхӀабзаби куфруялде гӀунтӀизаризе ккола, гьеб цӀодорав чияс абулебищ гӀантав вукӀун гуруго. Нуеца халабе Умму Саламатил къиса радияллагьу гӀангьаялъул. Жийги жиндир бетӀергьанчиги Абу Салама жал нахъ руссидал ХӀабашиялдаса Маккаялъул агьлуялъ ислам бусун бугин рагӀун, бусизеги бусичӀеб доз исламги, бетӀергьанчияс цинги жийгун цадахъ, лъимергун цадахъ гьижра гьабизе байбихьанила Маккаялдаса Мадинаялде. Цинги жий йиччачӀила жиндир тухумалъ Абу Саламатгун цадахъ Мадинаялде гьижра гьабизе. Жий йиччачӀеб махалъ Абу Саламатил тухумалъ жодор вас Салама жодохъа вахъанила, жиндихъа вахъанила. Вахъулаго цӀаялъила рукьги досул бурчӀизавун букӀанила гьитӀинаб лъимадул. БетӀергьанчи арав гьижра гьабун. Гъой Умму Салама йиччачӀей гъой Маккаялда хутӀарай ва гъолъухъа жиндир вас вахъун арав цинги русасул къабилаялъ. Гьеб хӀалалда жий Умму Саламатица бицулеб бу, лъагӀалица жий хьваданила Маккаялъул рагӀалде, Мадинаялдехунги юссун балагьун жий гӀудуланила. ГӀудуланила. Къо инегӀан жий гъуя гӀудизеги гӀудун жий нахъе юссуланила. Нуеца халабе, Маккаялдаса Мадинаялдехун юссун гӀудулеб махалъ гъолда цебе рабитӀа букӀичӀудай. Цинги гьанже рабитӀа бугощинав чи куфруялде гӀунтӀизавунани, цинги чиго хутӀизе хъинав гьечӀого, эбел гӀунтӀизаюна вас рекӀеде щунин, рус гӀунтӀизавуна чӀужу рекӀеде щунин, бусурбанчи гӀунтӀизавуна авараг рекӀеде щунин, асхӀабзаби рекӀеде щунин абун, хӀакъикъаталда цо жо бицулеб замания чиясул дагьаб бетӀергӀаги хӀалтӀизабизе ккола, туха-тухаб гьагаб жо бицизе жив лъугьинчӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Цинги Умму Саламатица бицулеб бу жий гьагъадинигел заманиялъ, цинги тӀаде вачӀарав, цинги гъолъул гӀагарас абула, гъолъул тухумалда йиччан тейила гьей мискинай гӀадан русасда хадуйин абун. Гъой цинги русасда хадуй улаго Абу Саламал тухумалъ, цинги гъо Салама абулев васги кьула гъолъухъе. ГьитӀинаб лъимерги цадахъ вараниялдаги рекӀун байбихьула жинца гьижра гьабизе Умму Саламатица, радияллагьу гӀангьаялъ, Маккаялдаса Мадинаялдехун къукъун. Гьеб ккола 500 километр гӀадинасеб нух, хӀакъикъаталда захӀматаб нух, къечараб нух, кин-киниги гӀадамаз жиб толареб. Цинги дандчӀварав ГӀусман бин ТӀалхӀатица абула, Умму Саламат, мун кияйин абун. Гъолъ абула, русасда хадуй ине йигила Абу Саламатида хадуй Мадинаялдейин абун. Цинги гъос абула, гьеб нухила дуцаги гьаб лъимацаги бахуларила, тӀукӀа чи гьечӀищила цадахъин абун. Гъолъ абула, гьечӀила, жийги гьаб лъимерги Аллагьги гурони тӀукӀа цадахъ гьечӀин абун. Цинги гъос абула, жив вилълъинила жинца мун щвезайизе Маккаялдаса Мадинаялдейин абун. Умму Саламатица бицулеб бу, жинда гъосдаса варагӀ бугев чи вихьичӀила. Цинги рахӀат бусизе заман щвараб заманиялъ вараниги гӀодоб букӀизабун, рикӀкӀадегӀан ун кьижуланила, жодоца рахӀат бусун лъугӀидал вараниялда тӀад жал гӀодор чӀедал цӀан вараниги бачуланила, жинда гьевги вихьичӀилев халатаб сапаралъ гьесда жийги гьедигӀан йихьичӀин абун. Цинги Къубаялъул рагӀалде щведал, гъос абунила, пулана бакӀалда вугин дур бетӀергьанчи, цинги айинха мунин абун. Гьелъ жинца абулеб буго жинда, гъосдаса варагӀ бугев чи вихьичӀила хадубехун ва жодор рукъан захӀмалъи баччизе ккараб рукъги жинда лъаларин абун. ХӀакъикъаталда гьезухъ букӀараб буго КагӀбаялъул кӀулал, Макка бусараб къуялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀали асхӀабги витӀун, ГӀусман бин ТӀалхӀатихъа нахъе русула кӀулал, Аллагьасул рахъалдасан аят рещтӀула, нужеца аманат агьлуялъухъе щвезабейин абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ахӀизеги ахӀун, цӀидасан нахъ руссун кьула кӀулал ГӀусман бин ТӀалхӀатихъе. Балагье, жинца бихьизабураб ритӀухълъи, рацӀцӀалъи кин Аллагь жив гьавурав, жакъа лъизегӀанги КагӀбаялъул кӀулал жиндир насабалъухъ нахъе хутӀулевлъун. Гьелъ Умму Саламатил нилъеда гьеб рабитӀа бихьула. Гьединанго Зайд бин Дасина абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, Явму РажигӀ ва Биърул МагӀунаталъул къуябаз гӀемерал сахӀабиял чӀвазеги чӀван къурал, асир гьавула кӀиго сахӀабияв, Хубай бин ГӀадиги, радияллагьу гӀангьу, гьединанго Зайд бин Дасинаги. Хубай бин ГӀадида Къурайшаз хеч тун канщинахъе, Мадинаялда вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, туркӀизавулев вукӀула. Гьеб ккола рухӀияб бухьен аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, Хубай бин ГӀадидаги гьуркьуб бугеб. Гьединанго Зайд бин Дасинаги, жив хӀубудаги вухьун чӀвазехъине махалъ, жиндир гьумераб рахъ гьез гьабула къурайшазул мушрикуназ Мадинаялдехун жив вуссаравлъун. Ва жинцаги Аллагьасе рецц гьабула Мадинаялдехун жиндир гьумер буссизабуралъухъ. Цинги Абу Суфьяница, исламалде вачӀизегӀан цевего, Зайд бин Дасинада цӀехолеб бу, радияллагьу гӀангьуясда: «Уншидука биллагьила, жинца Аллагьасул цӀаралдалъун дуда цӀехолеб бугила, я Зайд, атухӀиббу анна МухӀаммадан алъана гӀиндана, дуе бокьилищила гьабсагӀат МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нижеда аскӀов вукӀизе макана ккеб дур бакӀала хӀубуда вухьун? Надрибу гӀунукъагьу, нижеца гьесул гарбида кьабизе, дур кьабизе вугев киниги. Ва аннака фи агьлик, мун дур агьлугун мун вукӀине, цинги Мадинаялда дуе гьеб бокьилищин абун. Цинги Зайд бин Дасинаца абулеб бу: «Валлагьи, Аллагьас хӀаги, ма ухӀиббу, дие гьаб бокьуларила, анна МухӀаммадан алъана фи макани». Жиндие бокьуларила гьанже МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вугеб бакӀалда, Мадинаялдаги вукӀун, гьесда заз къазе, гьесие зарал гьабулеб. Ва ана жалисун фи агьли, кидила жиндие гьев вокьулев, жив жиндир агьлуялда аскӀовги вукӀун гьаб хӀубуда, жив вугеб бакӀалда вухьун, жив чӀвалевлъун вукӀизейин абун. Цинги Абу Суфьяница абулеб бу, исламалде вачӀизегӀан, радияллагьу гӀангьуяс: «Ма раайту минан наси ахӀадан», жинда гӀадамас цониги чи вихьичӀила, «юхӀиббу ахӀадан», цониги чи жиндие вокьулев, «ка хӀубби асхӀаби МухӀаммади МухӀаммада», аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, асхӀабзабазе МухӀаммад гӀадинанин абун. Гьеб буго Ибну Гьишамица рехсулеб кӀиабилеб томалда, 172-абилеб страницаялъулъ жиндир машгьураб сираялъул тӀехьалдасан. Жакъасеб къуялъ бугеб проблема гьеб ккола цо тӀарафалъулъ рукьи гьечӀолъи, Аллагьасел гьелдасан махӀрумари. Гьеб рукьи ккола Аллагьас кьун гурони щолареб жо. Ва цоги тӀарафалъулъ гьеб рукьи гӀарцуде, хъулухъалде, цӀаруде жиб сверун букӀи. ГӀарац, хъулухъ, цӀар бугунани рукьи батулеб, гьечӀунани рукьи батулареб. ХӀакъикъаталда фальшивый рукьи. Цо-цоязулъ гьезего гьечӀолъи ва цо-цоязулъ гьеб гьересияб букӀи ва хӀакъикъияб рукьи батизе жакъасеб къуялъ захӀматаб букӀиги, гьеб щвезе кканани, рес гьечӀо чи жив вукӀичӀого Аллагьасдехун вуссун жинца хӀели гьари гьабулевлъун, жинца исламияб динги сундулъго тӀуцебесеб бакӀалдалъун гуруго. Шагьватаздаги рекӀун, лаззатаздаги рекӀун, жиндир фитрат чурукки гьабун, махӀцарабщинаб сулукги хӀан, Нилъеда лъазе ккола, рукьул чияс бицизе лъугьи гӀемерисеб гьеб букӀулеблъи фальшивый, къиямасеб къуялъ инсанасе жиндиего хӀужжалъун, зараллъун жиб бугеб, Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги. Гьеб жакъасеб къуялъ бугеб унти гьеб буго. Жакъасеб къуялъ бугеб унти, хасго дуниялалъ, диналъул вацазда тӀад кверщел батидал жодор фитрат хиси. Гьелъ нилъеда лъазе ккола чанги рагъаз гьабулареб жо гӀарцуца хъулухъалъ гьабулеблъи. Дагъистан рагъудалъун бусизе кӀвечӀониги нижеца, цинги абуларо гьеб жакъа бусичӀин абун, жодоца гьеб бусана, кидаго хӀалтӀизабулеб приёмалдалъун, къагӀидаялдалъун, нухалдалъун, тарихалъ щиб хӀалтӀизабураб гӀарабазеги, гьединго гӀажамиязеги гьеб щибин абунани, султӀа бетӀерлъи кьун, гьединанго гӀарац кьун, цӀар кьун, кӀудулъи кьун, имамасул аскар биххизабураб киниги, Гуржиялъан щвараб гӀарцуцаги, гьединанго Николаяс цинги юкал цӀун-цӀун Дагъистаналде битӀараб гӀарцуцаги, гьелъ чучлъараб киниги аскар ва биххараб киниги бу, ахиралда талагьараб имамасул къапила жиб Гъуни магӀарде улеб букӀараб ва гьеб гӀарац щваразул наслабаз 17-абилеб санабазги Дагъистаналда фитнаялъул цӀа бекьи, гьеб нилъее балъго гьечӀо. Гьеб нилъее балъго гьечӀо. Гьебмахалъ исламияб дин сверула гӀадамазда гьоркьоб гӀадияб жолъун, щибго рухӀияб къуват гьечӀеб жолъун, цохӀо лозунгаллъун, хӀаракаби, движениябилъун, Аллагьасукьа хӀинкъиялдасаги, гьайбаталдасаги, къартӀалдасаги, ничалдасаги, яхӀалдасаги, намусалдасаги жиб бахъун. Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдасан ва нилъеца исламияб дин гьелде сверизабиялдасанги, гьел жакъасеб къуялъги дин цӀунизе бигьа гьечӀо. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда рехсухъе, ахир заманаялъ дин цӀунарав чи вукӀинила бухӀараб тӀурччи жинца хъатиниб ккурав чиясда релълъун. Шагьватаздаги, лаззатаздаги, кредитаздаги, хӀаримаздаги, хӀарамабщинаб война-водочниялдаги къвалалги ран, кинабго хазеги ххан, дие Аллагь вукьула, дие авараг вукьулайин абулев жо гӀемерисеб жиб букӀула пантаби, цӀаруя жал, рихьдая жал, исламияб диналъе гьабгицин жинца пайда гьабулареб, гӀаксалда дин хвезабиги биххилъунги жиб лъун гуруго, тарихалъ гьедин нилъеда гьеб чанги бихьун, нилъ гьаб жакъа ругел хӀалалде гьединал понятиябаз ккезарураб киниги. Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги ва Аллагьас нилъее битӀараб исламияб бичӀчӀиги кьеги. Гьеб нилъее жакъасеб къуялъ нилъ ругеб бакӀалдасан абизе къварараб. Иншаллагьу тагӀала, хьул буго нилъеца нужее хутӀараб рабитӀаялъул тӀасияб дарсида цӀализе ва нилъеца нужее гьеб хутӀаралдасан баянги гьабизе хӀакъикъаталда Тафсиру Разиялдасан бусун, РухӀул МагӀаниялдасан бусун ва хадубехун нилъеца ХӀасан устарасул къуддиса сирруясул байталги нужее баян гьаризе, тӀарикъаталъул тӀухьдузда рехсараб куцалъ кин муридас рабитӀа абизе кколеб, жинца вирд гьабулеб заманаялъ абун. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.